Galgajilani khoroksa bwrwi bini premi bai milioi emon je gotna gotirikha o kogrokno khnawi norokbo belai kheno wanajaknai. O gotna gotimani yagulo borokni neikborni joto para gana ginini borokrokbo belai kheno wanajaknani nangkha. Bwsaino bini extramarital affair premi bai milioi bwtharwi phobkha sudu bwtharwi simiya o bwsaino bwtharwi nokni no borokni tiles eba phobkha no khulugwi aro no phobwi rwkha sosan ghat swnamwi. Bwsaino nijini extramarital affair premi bai milioi bwtharwi paimani yagulo nijini nokni tiles kwcham no ukhagwi arjagao no phobwi rwkha jate boikebo saimaniya twi khlaiwi tei arjagao phobwi rwmani yagulo teisa haino hai kwtal tiles no aro bowi rwkha kaham khlaiwi thepawi jate kebo phano doubt ta wngthun clear khlaiwi arjagao agini hai khlaiwi thepawi rwkha borok. O pura mamla wngkha Mumbai ni arjagao khoroksa kaijak borjak chula asomsa gmai thangmani koktwma. Koyekdin jora kunu atapata manliya gmawi thangmani yagulo aboni yagulo kheno bwsaikhamani koyekdini yagulo bihikbo gmawi thangkha. Tei o puila gmanai kaijak chulani bini buphaiyung kisa doubt wngkha aboni yagulo kheno bwtani nogo thangwi bo nainani uansukka bwtwi khobor rok khenwi. Bwtani nogo thangmani yagulo no borokni nok floor o nugui mankha je kwcham tiles ni bisingo kwtal bojak khlaiwi. Aboni yagulo kheno bo arjagao kisa sok wngma hai wngkha kunu mungsaswk de o jagao khlaikna hinwi. Aboni yagulo kheno o buphaiyung bini dolrok bai milioi o tiles no ukhakka phiaba a tiles belai kheno norom kwtal thepamani kahai wngwi tongkha. Jesik jora o ha no ukhagwi tolao thangrwrwk wngwi thangkha. Amsuk jora no arjagao phobjak kubui kokbo bwskango nukjakrwrwk wngwi phaikha. Hinkhe joto ha no ukhagwi naimani yagulo no arjagao nukkha. O mangkwthwi no nukmani yagulo arjagao buphaiyung kobor kahai wngwi thangkha tei bini dolrokbo belai kheno wanajakkha nijini nogo se omo kahai mamla hinwi. Ukhagwi paimani yagulo aro joto nukjakha aboni yagulo kheno police rok arjagao phai sokpaikha hinkhe a tiles bisingo tamo nogwi borok aswk wanajaknani nangkha hinkhe arjagao je bwtak gmawi tongnai koyekdin jora romwi arjagao phobjak phobmani yagulo kwcham tiles no norwi kwtal no arjagao boksajak nukkha. Police rok no inform khlaimani yagulo police rok logi no arjagao sokpaiwi judge portal investigation khlainani start khlailaikha je mamla kubui tamo hinwi. Hinkhe bono sabo bwtharkhana tamoni bagwi haikhe bwtharkhana o kokno twiwi saimanani hingka hinkhe norok video no puilano hoite paithak jora joya saknai tongdi haikhe first to last joto story no bujiwi mannai. Jodi no norok skip khlaiwi naikha hinkhe norok kunu phano bujiwi manglak haini bagwi norok first to last video naidi hinkhe phaidi bisi yang ayang kok sayakarwi video ni main point o thanglaisinai. Phaidi hinkhe puilani simi joto story no twiwi bujilainai. 21 July 2025 Mumbai Nalasopara gamio kaisa mohallani ilakao nok tongo tei o nok bisingo tiles kwtal no ukhagwi aboni bisingo tamo tong hinwi nalaiwi tongmani. Tei o ha ukhakmani logibo gana ginini joto ilakani borok rok tei police rok bo arjagao joto tongbaio je arjagao ha bisingo tamo tong nainani bagwi. Jotoni slai swkang sakani je tiles tongmani obono chikon khlaiwi phobkha tiles no norwi paimani yagulo kheno a bisingo je ha tongmani obono bo aste khlaiwi borok chokhaklaikha.
jesuk jora ha noroi kuthukko thangreruk wngkha amsuk jora no ha bisingni simi belai kheno bahai kosok manam sokjak hai bahai manreruk wngwi thangkha ar jagani nogo pura bahai kosok manam sugui thangkha ha joto khorui paimani yagulo hingke tamo nukha ar jagao gana guni ni ilakani borok rok kuthum laijak nailena hinui je ar jagao tamni bagui amsuk borok bir wnglaiyei tamno naina hinui tongwi tonglaikha tei ha bisingo tamo okokno saimana bagui jotono khatung khaja wnglaijak tei kibo kiri laijak jotono ha aste aste khorui paimani yagulo kheno ar jagao kaisa belon gonji hai nukjakha tei obono nukmani yagulo borok rok uansugui mankha je or jagao borokni mangkwthwi se phobkha hinui ar jagao tongnai rok joto ha khorui paimani yagulo ar jagao bahai kosok manam hek hek tei bo wngriruk wngwi thangkha tei o bahai kosok manamni bagui ar nogo tongnani bo tongwi manliya amsukke manamkha phiaba o hakor khurmani hingke thagwi tongliya borok je main point o saimaniya sak khorui paiya sak borok khorui no tongkha amoni yagulo kheno 5-6 feet tolao borokni mangkwthwi mankha khorui paimani yagulo afro kheno ar jagani borok rok bujiwi mankha je obo borokni mangkwthwi se ar jagao phobkha hinui hingke belai kheno kirijak laikha kaisa nok kwthar ni bisingo bahaikhe omo haikhe borokni mangkwthwi phobjaktwi wngkha hinui tei oboni bisingno sungmung hingke achai phaio o mangkwthwi sabuni tei bono sabo bwtharwi omo hai khlai khana tei tamoni bagui bwtharkhana obo sungmung achai phaio ar jagao tei ar jagani borok rokni bwkhao hingke bwskangni investigation o sungmungni phirokmungmo joto nukjagui phaikha hingke phaidi obo joto saimanini swkang ulni kokno puila saiman lainai 15 din swkang laijak kok rokno a nok wngkha rajmistrini samung khlainai khoroksa borok bijay chauhanni phiaba bijay thangnai 15 din jora romwi nokni hoite lapata kwmajak tei aboni logio bini mobile phone bo lagatar call khlaimani yagulo bo switch off mang wngwi tongkha bijay a nogo bini bihik komol tei bini bwsla 8 bosorni cherai bai khoroktam khlaiwi family khawi tonglaio ar jagao no kisisa hakchal parao para gana no kalaio ar jagao tongo Bwsaini bwphayung balapara ilakao কয়েকদিন সেকাং বিজয়নি বুফায়ুং কতাল মাকান এবা খেবা কতাল নক পাইমানি nok painani bagui deals rok na ke final no ongui paikha phiaba rang rokni paper ro kisimisa bezal ongui tongkha a jorao tei amtui hamya jora rang nangui tongma jorao nijini borok no moito khlaijak te ongo tei abogui no bobo bini bwtano a jorao moito mankha help sanani bagui aboni bagui no bo bini bwtano call khlaikha phiaba lagatar call khlaimani yagulo phano not reachable hinui khanaka bini ayungni phaisingtui switch off mang hinui sakha puila hingkangke bijani buphayung wansukha network rokni problem wngna maybe yakhiba bo kuno samung rogo busy rok wngwi tongkhana hinui wansukha aboni yagulo kheno bo call khlailia borno khangke call khlainani wngthun ulo hinui binaro message rok thangka hingke te aboni koyek din 4-5 din ulo tisa haino hai bwtano try khlaika phiaba haino hai agi call khlaima haino not reachable switch off hinui sawi tongkha te omo hai kogrokno khnawi bo belai kheno wana jakati chinta angnani nangkha bwtani bagui tei oboni bagui no bo nala supra kamio thangka bini bwtani nogo bwtano nainani bagui bwtani nogo thangui naimani yagulo ar jagao bwtano le nungna klailia phiaba ar jagao nugui mankha bwtani bihikno yakhiba bini Bwsaino jepur buphayung bwta bijayni kokno sungkha aborkeno Bwsai saka
bijai koikdin sakang no samungni bagui kisisa haksalo samung khlainani hinui thango hinui sakha tei bo tabuk samung khlaimani thayo no hinui sakha tei bwsaini kok no omo hai rok khnaui bijaini bwphaiyungni bwkhao kisa khaksangma mangkha joto kaham kwrwng no bwla hinui haike bo joto khobor khnaui paimani yagola kheno bo bini nogo kifilui thangkha tei o swkjora o gotna thagui tongya 9 dinni yagolo 19 July 2025 ni salo bijaini bwphaiyung teisa haino hai chinta wngnani nangkha bwtani bagui tabuk hwngkangkhe bijaini bwphaiyung bini bwsaino call khlai horka bijaini beparui kaham kwrwng kok rok saimanani bagui tei bobai kok sana muchungmani bagui sanani bagui phiaba bini bwsaino call khlaimani yagolo aproke bini bwsaini mobile bo switch off hinui sakha switch off wngmani yagolo bo bini bwkhao uansukgui harkha kuno mungsaya mungsasukle wngkhana borokni family o kese kereng tabuk hwngkangkhe bini bwsaini mobile bo switch off wngma bai bini bwkhao kisi kisa doubt wngui tongkha aboni yagolo kheno bisi lerya karui bo logi logi no bini bwtani nogo thangui soguikha ar jago thangmani yagolo belai kheno wanajaknani nangkha bo tamni hingkhe ah jarao borokni nogo bijai bo kwrui tei bini bihik bo kwrui kwrui no tabuk hingkhe nokni kwmajak nok tala rijak thangui sogui nuguikha bo borok biyango thangkha tei bor jagao thangkha nok tala riwui o kok rok no tui borokni nok gana gini asporos ni borok rok kunu phano sawui manya kunu phano sawui klangya aboni yagolo kheno bwphaiyung bini bwkhao tamo hai wngjakha kunuya kunu mungsasukle chaya wngui tongkhana hinui aboni yagolo kheno o tala rijak bwtani nok no borok swainani hinui uansuklaikha swpai naimani yagolo kheno ar jagao naitukha kunu mungsasuk rok de letter rok rwui klangkha hinui naimani yagolo bo kunu nukliya phiaba achomsa bini nojor tolani floor o nojor kaijak tui wngkha ar jagao nukha tiles kwcham phiaba kwchamni bisingo thupsa jagao hwngkangkhe kwtal bojak tei omo kahai mamla no nugui belai kheno wanajakha bwphaiyung kuno mungsaya mungsasukle o jagao khurui phobjak wngkhana abogui no kwchamni bisingo kwtal haike thepajak thupsao abogui no bo bwphaiyung bini dol rok no nuhunui o tiles kwcham no ukhagui kwtal no khurnani hinui uansuklaikha tei ar jagao tamo tong hinui bo belai kheno wanalaijak bijaini bwphaiyungni bwkhao kwbangma kok no tongo rijakmani wanajakmani tamni hingkhe oboni swkang no bini bwsai tei bwta kwmajak abogui bini bwkhao kisi kisa khep khep wngjagui tongo tei se bini nogo tiles omo kahai kwchamni bisingo kwtal bojak wngui tei bo khep khep wngjakha hingke video belai kheno logui thangnai aboni yagolo tamni bagui bini bwta bwtharjakha norok part 2 o nugui mannai tei part 2 dakti no norokni bagui tubunai hingke norokni dimannai se ang tubunai norok jadi no part 2 naina muchungkha hingke part 2 hinui comment section o thangui comment khlai di jodi no part 2 hinui comment kwbangma mankha hingke ang part 2 tubunai hingke paithak jora naimani bagui jotono belai kheno hambai।